Isa, Jaran Kuyang, Mas Isa, wedana katikian. Ucap sila rame mémé kaya mangké. Nah, adén-adén makejang-kejang, lena leni, maésa wedangan Nyai Jaran Kuyang. Jani menang apa dingahan jani? Mirang-mirang gati kayang kenyata sira rama ini. Ih, tingkah sira ngatén kediri. Nah, duaning jani érang kayun Ida Sang Hyang. Pulang Sang Prabu Kediri Raja. Wong wangsulah ke di kandang panglawaran. Iya ta nimitanian Brahmatya sira. Duaning Prabu Kediri Raja kani wangsul panglamar Ida Diah Ratna Mengali. To érang kayun Ida Sang Hyang. Mangké arepan sira Rama ini piporaya kita bersama angruk di kandang. Lama kata sira dadi semuyang. Nah, jani luh kautus ke Pak. Muga jagat Kediri Raja né pang kidang saja dadi paguyang suara. Kadil sing. Boleh? Man kéngkén lo, ngiring apa sih? Wah, yani mangkana tuhu sisia utama. Nah, mula seken-seken sisia mautama, luh tuli malarsa dharma. Boleh? Wah, dina mangké Brahma Niti anu arep Praya pedang lawatang dilawat sira Betari. Agi hamita panugrahan. Lamakana sih ingandika sira Betari. Nah, jani ring Ida Siswana. Nah, saja ring Ida Hyang Betari. Tuh. Kena, kena, kang ada, kang ada, ke puri lampah, nah, sira rama yang bangun, bangun lo, iring, iring, Ida Siswana. Iya. Sampun prapta geni. Panguluning sétra linggih sira Betari. Watian manurgama, watian manurgama. Singgih. Oh, kendang. Oh, oh, kendang. Sang Hyang Déwatara. Yang, yang, Betari Déwatara. Sing aku kiwa tengen. Wesi wesani wesi wesi. Apa ngelaku nangkep? Idak aku lelet-lelet aku tanya. Ngadeg aku maring pematuran. Sang Hyang Ika Kala. Sang Hyang Dwi Kala. Sang Hyang Tiga Sakti. Sang Hyang Tusting Buana. Wah, Sang Hyang Muka Binarak. Maka aran. Oleh manusia. Ya, jin, setan, demit. Wan wani rumihat di karamani Hyang Hyang Betari Kernapak kang. Pangulun. Anu, wong atawan-tawan tangis. Medek lawan ulun kayu, Bang. Enak. Enak. Ngucuk mari kanang. Setra gandeng alam. Nah. Bodoh nanak wayna. Prapta kita bedak lawan Rama Yemim. Lawan tawan-tawan tang. Kok kita bedak tangkil lawan. Menawa ana sesak sumekel. Iya, jangan tuh. Nah. Waduh, walah, ketemu. Wiprayu, wiprayu. Waku nimit hanian ranak inganika pas lawan Sri. Apun nata Kediri Raja angwangsulaken wikanang pengawan. Apan ranak inganika asinenguh anglaraken aneluh anesti neranjana amati-mati. Mangke atna arep pamintaan ranak inganika lawan Paduka Betara. Lamakana Paduka Betara sih wara baweh wara nugraha lawan sira ranak inganika. Lamakana sida ngeluhaken ikanang jagat Kediri. Mangkana, mangkana, mangkana pamintaan ranak inganika walunateng dira. Nanak walunata. Rama yang mémé lawan kita. Satmaka atung ila. Kita mengarani calonarang. Apa? Apa nimitanian? Kita mengarani calonarang. Lamakana kita prasida mingitaken ajah-ajahan Rama. Yantuning mangkana pamintaan tu. Mémé asung kerta wara nugraha lawan kita. Danu. Ana pamintaan Rama ya mémé. Enak kakento. Kita rugaken Kediri Raja maring kanang pen pinisire. Mangkana, mangkana, Waruna tau. Inggih, ulun paduka. Yan ngintun mangkana yun paduka Betara. Ri kapan wikang rewasine itu, Waruna tau. Waruna tau. Yan kening mangkana. Ngalaken idup tu. Ngiwi panugrahan Hyang Hyang Betari kaya mangkin. Inggih, inggih, pakulun paduka Betari. Yan nintun mangkana risampun paweh panugrahan lawan sira. Enak pada walungguh, enak pada lungguh berkati kayangan. Wah, lantungin mangkana. Mamit, mamit, ramaya mémé. Mujuk mari kanang kayangan alam. Laksana.